Yaqutun durrun, durrun ghala. Ya kah? Nah, artinya itu urang handak dapat hakikat musti dulu bisi jukung. Jukung itu syariat, tapi jukung itu dijalanakan di laut. Artinya dipakai, lalu dapat napanya? Mutiaranya. Lamun ikam membaca kitab tasawuf, misalnya Amal Makrifat, Amal Makrifat ikam baca, baca tuntung berapa kali? 1000 kali. Limbahnya membaca tuntung itu, iyalah dapat sudah ikam. Dapatlah makrifat? Balum. Itu hanya ilmunya aja hanyar. Nah, itu mahajatakan waktu khalwat. Di dalam khalwat itu muraqabah. Nah, jadi khalwat itu maksudnya kita itu menurut Nabi masuk ke Gua Hira, bini jangan umpat, anak cucu jangan umpat, ya kah? Sakadar sejam misalnya atau 2 jam siang atau malam. Nang sarongonan dalam kamar atau di dalam anu lampau atau di hutan misalnya, ya kah? Barang sajam nang kadada urang masali sandirian aja. Nah, itu nang diamalakan, nang dimuraqabahkan, ya nang dikaji tadi, si tasawuf itu tadi nang dimuraqabahakan. Hanyar kena jadi mamuraqabahakan tu ngarannya tarekat. Kan amalnya amal batin, ilmunya ilmu batin. Jadi ilmu batin diamalakan oleh batin jua. Maamalakan batin ngarannya tarekat jua. Hanyar dapat zauknya itu tadi, ngarannya musyahadah. Nah, jadi musyahadah itu hasil daripada Allah Ta'ala bakas mangawinakan antara syariat nang jadi bini, hakikat, apa asa anu tarekat nang jadi lakinya. Kawin dua antara syariat lawan apa tarekat, baranak hakikat. Ini kabanyakan urang-urang bah mangaji tu rasa dapat sudah. Nah, iya nang ngaran-ngarannya kada mangaji lawan nang ahlinya. Apalagi mbahnya nukar di pasar Durun Nafis dibaca sarongonan rasa sampai sudah. Sama lawan urang mangaji rukun udu, mulai napa? Basuh muha lawan niat nang dibacanya di kitab nih. Limbah itu lalu basuh tangan sampai siku. Ya kalo, imbah itu lalu separuh kepala atau sebahagian kepala, lalu batis, ya kalo lah, telinga sunat. Tuntung membaca kitab nitu, baudu lah inya. Nah, itu ngarannya hanyar ilmunya aja, balum baudu lagi urang. Baudu jua, tuntung lah sudah. Balum jua, tuntung jua, pas lah sudah. Amunnya tuntung pas hanyar baudu, karasaan kada dinginnya. Bulih kada kita mahadap Tuhan sumbahyang? Bulih kada mancapai Quran? Nah, itu artinya masuk kaya nang suci. Ya tuh, kawa bahubung lawan nang suci. Nah, ya nang kawa lalu. Kawa, pasal kawa, kawa, pasal lawan jin, kan urang halus tuh. Pasal bila sudah itu tadi, amunnya handak, tapi urangnya kada bisa handak memakai itu. Sebab la maqsudi illallah. Semuanya itu adalah halangan tangan itu ya. Bagaimana Rasulullah Isra Mi'raj, maka masih ini kita dapat. Wa ana Wallahu khairun, khairun, Allahu khairun, khairun minal itu, minal ini, minal itu. Kadang gaduhnya aja, ada nang di talinga ini, ada nang di mana. Kadang gaduh, sebab itu semuanya hijab. Itu mawarisi kita itu masih maujud. Apabila kita masih maujud, timbul riya, ujub, takabur. Takabur itu seujung zarrah aja sudah kada bakalan masuk surga, neraka balaluan dan balawasan. Akibat kita itu masih memandang diri sorong tadi. Apabila ada diri kita, lo timbulnya makom timbul. Makom tu ka diri, martabat ka diri jua, inya masih dirinya masih lagi ada. Nah, bamimpi aja kita sudah rasa ganal hidung, mimpi. Mbahnya timbul, mbahnya bangun adalah ya terasa hebat sudah. Nah, itu ujub kada timbul. Hah? Ya kan? Iya. Handak makan kurma misalnya, menjapai di kantong ada kurma, hebat sudah, padahal bini mandaki. Waktu sorong guring diandakinya. Ha, jar nang bini. Ah, iya. Iya. Jakanya batakun dulu siapa mandaki ini. Inya kira. Umanya laki. Sanyaan perasaan itu, perasaan ini, hatta maqam qutbiyah, maqam gaus. Wa kullu maqamin la taqum fihi fa innahu hijabun wajidda sirra wastanjidil auna. Jangan terpengaruh dengan aghyar. Ujar Said Amin Qutbi, umhu nuqtatal ghain saral ain. Ghain itu apabila kita buang titiknya menjadi ain. Arti ghain itu ghairuhu. Apabila nang aghyar tu dibuang, napa lagi? Habis ya tuntung lagi. Habis perjalanan tu satumat saja, cuma titik ghain dibuangi, tuntung am. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة يعطف بها قلبه قلبي ويموت ما أشد نورك يا حبيبي. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة يعطف بها قلبه قلبي، يعطف بها قلبه قلبي، ويمد بها سره سري حتى يزول غيبي، يعني حتى يزول ستري وحجابي، لأني adalah نقطة الغين. حتى يزول غيبي، يعني يزول ستري وحجابي. حتى يزول غيبي وينظر بها روحه روحي حتى أشاهده بجميع ذاتي. اللهم حببه لي وحببني له وارفع الحجاب بيني وبينه حتى أراه كيف شاء الله إن شاء الله. كيف شاء الله إن شاء الله. ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا. Hah? Jakanya kada bainsya Allah Bani Israel kada tadapat lawan sapi nang dicarinya صفراء فاقع لونها. Cuma lantaran insya Allah wa in apa? Wa in apa? Nah, inna insya Allah, وإنا إن شاء الله لمهتدون. Jaka kada bainsya Allah kada dapat. Itu salawat mujarab sahih. Kada gampang itu. Cuma ujar Guru Mangil, salawat itu kada bulih maijazahkan kecuali sudah dapat. Sudah liqa yaqazatan, baru kita maunjuk ka lain. Bujur jua lah, mun nang babinian tah handak nyurung makanan lawan urang lain, musti inya lebih dulu merasai. Dirasainya dulu, hanyar ka urang, jadi kita makan bakas saja. Artinya sudah diamalakan, marasa hanyar dilajarakan. ما أشد نورك يا حبيبي. Nah, Rasulullahnya nini tadi, ya tatakutan jua kalau pina mati kada baiman. Sahingga datang dari Allah Ta'ala melewat malaikatnya tadi, amalan-amalan nang Tuhan bajanji siapa membacanya unda kada mencabut imannya. Nang kada mencabut Tuhan kalau bukan amalan ini sudah tahu aja, jangan batawakal lawan amalan. Batawakal kepada janji Tuhan. Janji Tuhan, wa'adnya itu nang dipegang. Jangan amalnya itu. Apabila urang baca idza waqa'atil, Tuhan bajanji menyugihakan. Janjinya nitu nang dipegang, jangan idza waqa'atilnya. Kalau urang baamal ni diuji dengan amalnya, banyak membaca amalan, rasa salamat sudah, asa sugih sudah. Itu bapegang lawan apa tah? Mbahnya kada tabaca idza waqa'atil kena, nah, sakit munda jar. Ha, berarti bapegang lawan idza waqa'atil. Kan amalan itu makhluk, kalau makhluk nitu asalnya napa? Kada buliknya pang. Baapa tapingkuti nang kadada? Ni nah kadada, lalu kadada pulang, ada di tangah, kadada, ada, kadada. Jadi nang ada ni kan di tangah, digapit oleh dua, nang dua ni kadada, kadada, kalah kada nang sikung. Nah. Kanapa jadi ka situ bukahnya, jar? Kalau pabila ada aghyar di dalam hati kita waktu handak mati, itulah su'ul khotimah. Apabila ghalib di hati kita aghyar, itu jua nang datang waktu akhir umur. Yamutul mar'u ala ma asya alaih. Pabilanya ghalib ainuhu, nang itu jua nang datang. Terserah aja. Di akhirat pang kenapa? Man kana al-yauma masyghulan bi nafsih, fahuwa ghadan masygulun bi nafsih. Wa man kana al-yauma masygulun bi rabbih, kana ghadan masygulun bi rabbih. Wad dalil, jazaan bima kanu ya'malun. Apa amalnya di sini, balasannya kayak itu jua. Dah, pabilanya syugul dengan nafsihi di sini, di sana kena balasannya syugul lawan nafsi jua. Jazaan bima kanu ya'malun, jazaan bima kuntum, hal tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Kamu akan. Nah, ini nang kita minta kepada Allah. Kada ada lurungnya kecuali doa. Li'anna du'a yaruddul qada. Kama qala sallallahu alaihi wasallam, wahyu dari Allah, la yaruddul qada'a illa du'a'u. Bahwa seluruh kitab-kitab yang diturunkan Tuhan itu adalah tujuannya banyak. Tujuannya untuk maslahat. Takumpul dalam Quran. Quran itu takumpul dalam Fatihah. Jadi, nang di dalam Fatihah itu samunyaan takabul, napa aja takabul. Adakah doa di dalam Fatihah selain daripada ihdinas siratal mustaqim? Adakah? Jawabannya tidak ada. Artinya kumpulan seluruh doa yang ada di kitab-kitab manapun, yaitu ihdinas siratal mustaqim. Kalau itu hendaklah kita membaca ihdinas siratal mustaqim itu sakahandak seberapa banyaknya. Di dalam sujud akhir kah, di waktu limbah tuntung sembahyang kah, atau tengah malam kah, atau berjalan kah, apa? Jangan dilupakan ihdinas siratal mustaqim. Orang mengamalkan ihdinas siratal mustaqim, sujud akhir tujuh kali, kada sampai setahun dibari matanya melihat nang jauh-jauh, nang parak tu banyak, talinganya mendengar dengar parak tu banyak. Napa menjapainya? Sebenarnya batu kerikil, batu akik menjapainya. Banyak dijapainya, dibari ulang, dibari ulang, cawa itu. Kurang 10 juta kada memadai. Pokoknya itu bang. Itu paling. Sujud akhir. Sebab aqrabu ma yakunul abdu min rabbihi wa huwa sajid. Ud'uni astajib lakum. Nah, itu tadi. Jadi seluruhnya orang-orang soleh, malaikat kah, nabi kah, rasul kah, wali kah, nang ditakuti hati mereka itu berapa buting? Sabuting aja. Kalau ada pertanyaan soal, apakah yang ditakutkan oleh nabi-nabi, rasul, malaikat, dan wali-wali? Jawabnya satu. Apakah itu? Su'ul khotimah. 100 untuk Guru Hudari. Nah, ada gagampangan hadiahnya aja dapat lagi tak bisa ranjang siapa tak alga. Apa itu? Apa ini? Karena kan ketujuh tadi itu tak apa ini apa itu, nang Tuhannya kan ketujuh juga. Fama makna su'il khatimah, lamun nang kaya itu berataan takutan langsung, nang apa garang arti su'ul khatimah itu? Fa'lam anna su'al khatimah ala rutbataini. Nah, katahuilah bahwasanya nang ngaran jahat pahabisan tu dua martabatnya, tapi kaduanya jahat aja. Ihdahuma pertama, a'dhamu minal akhar. Nang nomor satu gunul daripada nang nomor dua. Fa amma rutbatun azimatul hailah, nang paling gonol, ya, nang pertama lah, nang sangat maharu-haru, yaitu fa an yaghliba alal qalbi inda sakaratil mauti wa dhuhuri ahwalihi imma syakku, yaitu bahwasanya terbanyak di dalam hati kita, terbanyak di ingatan kita, di ingatan kita nu terbanyak pada kutika sakaratil maut dan pada kutika sudah nampak tanda-tandanya maut. Napa nampak tanda-tandanya maut? Sakit. Ya kalo? Ya kah? Sakit. Makan kada tapi mau lagi. Minum, mbah dibuati, lilih. Nah, waktu nitu nah, di utak sidin, di ingatan sidin tu nang tabanyak imma syakku, ragu-ragu. Ragu-ragu. Tantu aja ragu-ragu lawan Allah. Minta. Lawan Tuhan tu ragu-ragu. Macam apa handak yakin lawan Tuhan, lamun Tuhan tu kada diheraninya? Waktu muntung ka Allah, pikirannya ka lain. Artinya kada meherani lawan Tuhan. Umpama disuruh pilih Allah tapi hati ka lain, lawan hati lawan Tuhan, muntung ka lain, mana dua bagus? Yaitu bagus hatinya lawan Tuhan, muntungnya lawan Tuhan. Nah, itu nang bagus. Itu nang bagus. Itu nang ngaran Rabbana atina fid dunya hasanah, muntungnya babacaan Allah. Wa fil akhirati, hatinya hasanah. Naraka pang, ujar Tuhan, dus ayyuhal mu'min faqad atfa'a nuruka lahabi. Ai urang nang ada imannya, silahkan batiti di dalam naraka, karena narakanya adalah jadi aspal nang karing. Dusur jalan. Kada banyala. Mbahnya tuntung inya bajalan, datang nang lain, lalu banyala inya. Jadi, wa in minkum illa wariduha, sanyaan bajalan di situ. Cuma waktu urang baiman bajalan, inya pajah, dingin pulang. Banyak urang nang kada baiman matinya, munafik kah, kafir kah, babaya handak bajajak, banyala sudah. Nah, itu. Napa jar? Innallaha ala kulli syai'in qadir. Nah, jawabannya. Iman kada? Apa? Iman, lain iman sah, itu ngaran urang. Pian buai jar mati kada membawa iman sah jua. Iman sah ngaran. Iman yang soh. Artinya bukan iman nang ragu-ragu, syak. Iya, nang lalu kita disuruh mulai balig, laki-laki bini-bini mangaji soal sifat Allah. Awaluddin ma'rifatullah bistiqani. Nang wajib dibaca lawan muntung bukan nyanyian, bukan bahitung, tatapi asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar. Saya bersaksi. Pabila urang jadi saksi, tapi kada malihat, napa ngarannya? Nah, coba pikirakan. Waninya manyambat asyhadu, kanapa masuk kosong kada malihat? Tentu balajar dulu, asyhadu itu maknanya barapa. Ada nang lawan mata, ada nang lawan hati. Napa garang nyawa bapadah asyhadu, aku menyaksikan Tuhan itu ada. Oh, nyawa menyaksikan malihat kah? Hiih, malihat lawan hati, yaitu yakin. Malihat lawan mata, ulahan sidin mencungkung. Jadi asyhadu lawan mata, malihat ulahannya. Pabila ada ulahannya, musti ada nang maulah. Nah, jadi hati itu syuhudnya dengan iman, mata syuhudnya kepada af'alnya. Jadi asyhadu itu ngarannya bujur, iya iman sah ngarannya. Iman sah. Artinya kada iman nang salah tuh. Soh imannya itu. Kadang-kadang kita ditakuni cucu ta, "Kai, urang naik saksi itu musti melihat tuh, munnya kada melihat pang, oh itu palsu, kada di-AC." Mbah macam apa kai ulun anu membaca asyhadu itu? Nah, padahal ulun kada melihat Tuhan. Katinggian nyawa batakun itu jua, balum nang bajanggut ini nyawa. Padahal nah iyanya sidin kada tahu jua. Matinya kadada manusia itu lahir alim. Ya kalo, ujar Nabi kadada manusia lahir alim, innamal ilmu bit ta'allum. Rasulullah gin addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Rasulullah gin nabba'aniyal alimul khabir. Rasulullah gin wa 'allamaka ma lam takun ta'lam. Takun fi'il napa? Mudhari lil hal wal, artinya saumuran nyawa la ta'lam, unda nang yu'allim. Wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullah 'alaika 'aziman. Imma syaqqu, nah ini kita nang takutannya. Musiah rahatan sakit banar, dada sakit, manyasak, ya kalo lah. Ha? Apalagi utang banyak, urang managih banyak jua, mana sorang sudah nang kaini, ha? Ya kah? Bakiau anak, anaknya jauh-jauh, maka sorang parak mati. Lawan Tuhan kawalah ingat tak? Nang dipikirannya kan, nang dipikirakannya lain banyak. Sakit nang anu padih nitu, padih nitu nang dipikirakan, ya kalo? Goir kada? Lain pada Tuhan kada? Nah, nang kita khawatirakan nang ini. Maka biasa apabila sakit gigi, si sakit ini anu ingatakan unda jar, ya kalo? Padahal inya tu iya Tuhan lah. Ayo, macam apa lamun kita kada mantap af'al? Lamunnya fana bujur pada af'al, sakit kanapakah? Semuanya itu af'al. Af'al siapa? Putingnya Allah kada. Untung matinya kita disuruh musyahadah af'al. Wahdaniyat artinya ada, artinya asa mustahil berbilang. Wahdaniyat fidzat artinya menafikan dua kam. Mustahil zatnya itu bersuku-suku. Itu ngarannya kam muttasil. Mustahil orang lain menyamai, menyekutui zatnya itu tadi, menyerupai zatnya, itu kam munfasil. Maha suci Tuhan. Nah, itu. Wahdaniyat fi sifat. Sifat Allah itu ya kakudrat sebuting aja, ilmu sebuting aja, iradat sebuting aja, sebuting-sebuting, kahada dua-dua kada. Dan orang lain kada bisi sifat seperti itu, manafikan dua kam jua. Muttasil fi sifat, munfasil fi sifat. Sama lawan zat tadi. Nah, itu. Nang ketiga wahdaniyat fil af'al. Nang lain beranai barataan. Kada bisi gawian. Napa arti beranai? Nganggur semuanya. Nah, itu. Itu manafiakan kam munfasil. Artinya nang lain kada begawi lalu. Ya kan? Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Ujar di dalam tafsir Qastallani, Syarah Bukhari, juz ke-10, di dalam mentafsirakan Nabi Muhammad, mentafsirakan ini, wallahu ma ta'malun, di situ wa ma, ma nafiyatun. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, ay wa laisa lakum amalun. Ini disebutkan dalam kitab karangan Said Amin Sangkiti, Adwaul Bayan fi Tafsir Quran bil Quran. Ini wallahu ma ta'malun ditafsirkan dengan fa illam taf'alu wa lan taf'alu. Wa lan itu tufidud dawam. Lan taf'alu, saumuran nyawa kada bisa PL. Iya kada? Nah, jadi tauhidul af'al inilah awal kita masuk dan akhirnya kita dapat ini juga. Buktinya Rasulullah asal dari bumi, naik ke sana, turun ke mana pulang? Nah, kada nyaman naik batahan pang di sana. Nah, itu. Ya kah? Nah, jadi walaupun kita itu mengaji misalnya sudah tauhidul zat, tauhidul sifat, asma dan af'al, nang digawi itu af'al. Sebab af'al ini sembahyang, af'al puasa, af'al baca Quran, af'al ya kan bersedekah, af'al. Supaya sanyaan ini af'al siapa? Kita kah? Urang kah? Apabila kita sudah, innallah la yaghfiru an yushraka. La yaghfiru an yushraka. Maka napa nawaitul hajja? Nawaitul hajja. Nawaitul hajja itu artinya zahirnya aku. Itulah tafsirnya nang Nabi Muhammad menyambat nawaitul hajja. Lalu dikias kepada nawaitul hajja, usolli. Usolli, aku ni kenyataan. Minta. Munnya kada paham nitu tak, ya nang kada bausolli, apabila kada bausolli, kada sumbayang ngarannya, tapi makan aja. Nah, itu tah nang ilmu sabuku kah, sapanggal kah, ngarannya benjol kah, tahu. Ya. Nah, ini. Jadi jangan menyekutukan Allah. Ya kalo? Gamis tuan guru. Dibacakan macam-macam sugih jar. Kalu pina basirikan bakafiran, mun handak sugih bacari. Jangan bajual-jual. Ini amalan adalah ijazah daripada Habib Umar Jakarta, Habib Anis, Guru Ije. Dusta. Biar payu nyawa bajual ngaran urang, tapi Tuhan kada nukari. Bapak bajual-jual ngaran urang, mula fitnah aja. Lamunnya kena pamarintah mandangarakan pander nitu, percaya, lalu Habib Anis, Habib Umar takalahi am lawan pamarintah. Kalu tujuannya itu handak maadu domba, jangan bajual-jual ngaran urang, mancagar gawian nang manyasatakan hati dan itikat urang macam-macam itu. Sudah kada sampaiakan? Hal ballaghtu? Allahumma hal ballaghtu? Allahumma fashhad. Allahumma fashhad. Allahumma fashhad. Ma asyadda nurak ya habibi. Ma asyadda nurak ya habibi. Nah, itu tadi aja sidin nang bahayanya waktu kita tu sakaratul maut, misalnya tabrakan, batabrakan kan, nah, kasakitan ja kelapak-kelapak. Apa nang kita pikirakan waktu itu? Apabila mamikirakan napa kah ta, kebun kah dipikirakan ta, napa kah ta, nah, itu tah nang ngaran su'ul khatimah tah. Maka ini nang banyak, nang banyak banar waktu itu pikiran ka lain, kapada agyar tadi nang lain dari Allah. Apa waktu nang baluman nang kaya itu tadi, pikiran banyak ka lain jua. Padahal nang lain-lain ini, agyar ini, napa tadi? Mun kita buat kapada wahdaniyat, af'al kada. Aturannya nang lain itu kada lain lagi. Kanapa? Af'al. Ya ujar urang bahari, bayang-bayang jar, kada lamun Tuhan baambayang. Artinya kanyataan, ambayang tu kan kanyataan. Dipadahakan lain, ya ambayangnya, dipadahakan iya, ya ambayang. Artinya kanyataan, bukan Tuhan bisi ambayang. Mun Tuhan baambayang sama lawan kita, hirang lah Tuhan. Baambayang tu hirang. Maha suci, artinya kalu mangaji Amal Makrifat karangan arwah kai Haji Abdurrahman Siddiq, sapupu niniku Salbiah, hati-hati jangan mangaji misal. Tuhan itu laisa kamitslihi. Kapada nang ahlinya, barataan urang bahari tu mangarang di bawahnya tuntut kapada nang ahlinya, karena dikhawatirakan kalu pina tasalah mamahamnya. Baulunnya nang mamaham, nang ulun kawa mamaham jua. Nah, nang dikhawatirakan nang nyawa kawa mamaham, tang itu nang salah. Mun nyawa kada kawa mamaham, memang salamat sudah. Salagi masih ada nang ahlinya, ya kalo. Tapi nang ahlinya tu akan habisan mintu kalo jar, ya kalo. Ha? Innallaha la yantazi'ul ilma intiza'an, walakin yantazi'ul ilma bintiza'il ulama. Lalu kena habis nang alimnya, tatinggal turunan aja. Keturunan ini maambil warisan kitab urang bahari, sorong gin. Kada tapi tahu jua, buka ya kemana-mana, ngajar ya lalu. Nah, ini nang lalu daur banar dunia nah. Ad-dunya daurun wa ahluha tumbur wa akhiruha hancur. Habis. Kanapa garang? Jadi waktu ada nang ahlinya, nang ahli ilmu ada, ahli ibadah ada, ahli tahu ada, kanapa kada mangaji, salah sendiri. Asik kalau gawi sorong jua, parasa gawi sorongnya iya tu, padahal lalu nanti lapas nang ada, tuntut terus sama ada orangnya. Ada salah Tuhan tadi. Umur ada nang 70, 60, 80 nang ahlinya. Ada kesempatan. Kadang anaknya sorong kada sampat ngaji, inya sibuk lawan gawinya jua. Mati lo kada sampat. Urang maambilnya. Tak maambil anak urang itu, susah. Lu lepas ya. Ragu-ragu lawan Allah ini. Coba lamun urang sudah mangaji itu kan, mangaji itu usaha. Nang manyuruh bausaha Tuhan kalo, nang bajanji siapa? Nah, pabila urang tah mangarja suruh Tuhan bausaha di bidang nang ini, Tuhan kalo bajanji, nah, mambalas ya kalo. Pabila urang katuju lawan Allah Ta'ala, dibalasnya nitu jua kena parak matinya ya kalo. Imbah hobinya nitu. Mun itu bapajam aja lah mata, kada, malah disuruh buka mata. Buka mata, lihati isinya. Napa isinya? Af'al Tuhan. Di mana mamandang af'al tu? Hati nang mamandang. Muntung pang, Tuhan maulah muntung sabuting aja, artinya jangan dipander. Muntung sabuting aja dipasang gigi pulang, jangan dipander. Pas sudah mangaji, ini urusannya kan ucus. Apabila ucus takaluar, napa ngarannya? Sete. Sete ucus nyaman banar. Iya kah, Kai? Nah. Mun ban sapeda ucus takaluar, kada kawa ditinjak lagi sidin nah. Ya kalu, Mang? Nah, ini. Umanya mambuati. Wa immal juhud, juhudu. Nah, ini juhud nang bahasa Arab, mun bahasa kita juhud tu jumput lah. Juhud itu ingkar sama sekali. Ingkar sama sekali lawan Tuhan, ingkar lalu. Nah, iya itu tak. Artinya timbul kena gangguan daripada setan ini. Ujar setan, "Hei," nya menyerupa model guru kita, menyerupa model guru kita bisa. Sebab nang kada kawa diserupainya Rasulullah aja. Nabi Sulaiman bisa diserupainya. Iya kalo? Mana sampat jadi kerajaannya? Ya kada? Nang Rasulullah aja nang kada kawa menyerupainya. Mangsa guru kita kawa banar nyerupa. Ini ngalih banar kita nih. Nang bisa nang baalih-alih rupa ni ngalih banar. Kalau pina kada asli. Eh, jar, padahal hantu nih menyerupa model guru kita. Lapas saja Allah Ta'ala. Jakanya Allah Ta'ala itu bujur Tuhan, nyawa rahatan kasakitan, kahausan, kalaparan, sidin bari. Maka bajanji kalu jar Tuhan tu menulungi. Sadang nyawa nang kaini nah, urang handak mati tu kan jar jikalau dikinumi banyu nang seluruh anu banyu nang di lautan nih, di dunia dikinumakan, habis dikinumnya, ya tabaluman habis lagi napanya, hausnya itu balum puas lagi dahaganya. Apalagi kadada sampat takinum sabelek-belek banyu. Datang nang ini hantu mahaur, menyerupa model guru kita, kita biasa lo taat aja ya kalo. Padahal ini kada basasungaian di bawah hidung. Urang bahari tu punya basasungaian ja. Manusia atau belanja kada, hantu. Hantu ja. Lapas, jakanya bujur Nabi Muhammad kah? Bujur Nabi Muhammad tu bujur. Nyawa ditulungnya lawan syafaatnya waktu nyawa kesusahan ni. Ini napa lapas? Itu bisa menjadikan juhud jadinya kita tu ingkar bisa. Nah, kada gagampangan sidin ai. Maka ini pasti ya ini masa depan kita nih. Arti kita kan ulun termasuk kalau tak kita tadi pang. Nah, iya nang lalu nang ya Allah tangah malam dini hari nih waktu sujud minta lawan Tuhan. Ya kalo? Ya man azharal jamil wa sataral qabih, usturni wal muslimin bisitrikal jamil. Supaya kita dan seluruh muslimin ini ditutupi Tuhan dengan tutupan nang bagus. Apabila tertutup dengan bagus, nang kita lihat ini adalah jamal, keelokan Tuhan aja. Keelokannya aja. Apabila melihat keelokannya, pasti kita itu jatuh cinta, atau bukan jatuh lagi, tacabur cinta. Nah, itu aja doa sudah habis. Sujud air kah? Berapa kali membaca barang aja? Ya kah? Sin duin tukul. Berapa tak? Tiga artinya. Sin duin tukul. Sin duin tukul, kalimang kupang, pipit ragam janggut sepuluh. Sin duin tukul panjang, kalimang kupang, pipit ragam janggut gusang, nah itu 10 tuh. Itu bahasa Inggris kah tahu? One, two. Nah, ini nang kita khawatirakan barataan. Rahatan nang handak bulik nitu datang. Ada urang di Jawa, di Jakarta lah, gawiannya nitu bajualan rote, kacang, permin. Ya, jadi banyak ada motor mendak dulu ya. Kacang, permin, rote. Kanapa takdir Tuhan datang? Tabrakan motor. Bah tabrakan tadi, jatuh, datang polisi. Polisi menanya, "Ada apa?" "Ada rote, ada kacang, ada permen. Azrail datang, mati." Mati napa? Napa nang rajin di muntungnya nika? Nah, Arwah Guru Hasan Kadri bakisah. Urang handak mati, datang kawal mantalkinakan, "La ilaha illallah." Bamereng mintu nah sidin waktu itu. Aku ingat banar Guru Hasan Kadri waktu itu, "La ilaha illallah. Habbatun bifalsin." Ujar jawabannya handak mati nih. Artinya sababat, sajampal, dibuliki pulang oleh nang, "La ilaha illallah, habbatun bifalsin." Mati balalu.